Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Fersi, Grontapu Wrokomakandra nanga Grontapu Bisnis taki a tapu a nyunsu man kon makandra taki a libi makandra sa kisi stonti fu granlanti te wi e taki abra a oli di kon diri ini wi kondre. Fu du dati dan den bow wan spesrutu website a tapu internet pe yu kan poti yu nen. Sma di abi wagi fu P1, P2 nanga P3, den dati sa kisi a stonti fu granlanti te den poti den nen, dan den o luku fa sani e waka. Bigi Oso fu Kondre meki wan lin, wan wet sobun di meki a fonsu di den e kari a Ontwikkelingsfonds voor Agribusiness si krin fu dei. A tapu di 4 augustus di psa de ben de a dei di a fonsu disi si a dei faya. Èn dati psa na Amana Trust Bank di sa luku den moni pe den e go, suma e kisi moni, san e psa nanga a moni, nanga fa ala sani e waka nanga a fonsu disi fu kon miti prangronman gi den okasi fu leni moni fu du den bisnis. A ministeria fu OW nanga Alwala Industrial Company poti anu skrifi ondro wan dokumenti pe den taki wi o stinga makandra, wi o wroko nanga makandra. A bedrijf disi sa pusu moni na ini tanpresi gi sma woningbow sobun dya na ini Sranan. Den sa meki ala muiti fu meki bun oso nanga bun pasi gi wi libimakandra. So den naki grasi nanga makandra a tapu di 4 augustus di psa de, a ministeria fu OW nanga Alwala Industrial Company. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.